Könnte allerdings passen, gell? Ich mein, zur Not könne mer se wieder abreißen, die Schlump. Da müsste man vielleicht dann. Jetzt kommt da natürlich noch e rote rei, gell? Und dann vielleicht noch e weiße. Wart einmal, schwimm um mich. Du, sag einmal. Man könnte ja theoretisch da durchbauen. Drumherum. So, mal, hab ich durchgehaut. Bleibt der Stor doch. Oder vielleicht doch ein Holzdach. Na gut, sehen wir schon. Pass auf, jetzt kommt schon die dritte Lage. Pass auf, meine Steine gehen ein bissel zur Neige, gell? Aber wir haben noch was. Scheiße, wir haben nix, ich Depp. Kloppaufgabe hab ich zurückgeworfen. Scheiße. Pass auf, flieg zurück. Da waren wir wieder mal zu fleißig beim Einsortieren. Pass auf, auf den Schock brauch ich Gurtel. Klop of Go. Nimm ich gleich mit, gell? Bin ich auf der sicheren Seite. So, schön. Ein Defekt. Das ist mein bayerischer Poltergeist. Ja, so, mehr. Die Peppel. Wieder Zeichen. Leuchtturm, bin zurück. Okay, Männer. Das war die dritte Lage, gell? Kommt der Weiße. Und dann müsste das langen. Normalerweise. Die fünfte Lage wird dann der Ausguck. Was sagt denn? Scheiße. Kein Limestone wohl. Bin ich bescheuert? Zefix. Den hab ich natürlich nicht dabei. Ja, Mann. Nochmal zurück. Pass auf, ich renn mir nei. Kein Limestone Wall. Eine Schande. Kannt ich allerdings aa gleich noch doch mitnemme. Pass auf, a Dach und a Dier, gell? Jetzt hammer gesagt, Limestone. Limestone, seht das? Und dann brauch ich noch a Dach. Hammer ko Stoadach? Medieval Roof. Oder a Platteldach. Doch, do dazu. Wobei, ich glaub, das Hölzerne is so besser, oder? Dann brauchen wir allerdings noch. Wart einmal. Holzdach. Gingerbread-Treppen. Ja, pass auf, die mache mer noch. Was brauch ich da? Die außere oder die innere Ecken? Ich glaub außen, oder? Mache mer jetzt 10. Oder 20, besser gesagt. Zur Sicherheit, gell? Man weiß ja nie. Nicht, dass mer wieder bleed dostehen. Ja, Mann, hammer alles. Schon, oder? Vielleicht brauch ich noch, wart einmal, en Holzboden. Der Wood Floor. Wobei, für den Boden nemm ich das hier, ha? Und für oben drauf. Pass auf, für oben drauf. Könnt man wieder mal das rote Dach nemme. Wobei, dann nemm ich Stoadach hier. Oder Holzdach, besser gesagt. Nimm das auch mit. Man weiß nie, gell? Und der Wood Gravel Wall, was tut der da drin? Bei der Fenster brauchen mer nicht. Aber a Dier brauchen mer. Medieval Door. Scheiße. Platzmangel. Diamond Glass. Das beide Fenster? Schon, oder? Muss so sei. Ja, sag mal, schon wieder finster. Aber Pause gibt's keine. Ja, ich tu schon, ja. Ich glaub, das macht was her, oder? Der Leuchtturm. Der Krabbenzindel. Ja, pass auf, da müsste man aber. Scheiße. Da mein ich, gehört das Gitter weg, oder? Weil da geht ja noch Treppen hin. Beziehungsweise e Loater. Pass auf, eine Tür. Und da heraus. Da is sie. Muss ich allerdings grad ums Eck bauen, gell? Oder, wart einmal, schaut da unten aus. Is so besser? Dann muss ich aber. Scheiße. Da muss ich da links die Ohren weg da. Weil scheiß drauf. Nur da hin. Bisschen gemütlicher. Pass auf, Licht. Nicht, dass da drinnen spawnen. Pass auf, Gitter weg. Und dann tun mer da e Loater hin. Und zwar mach ich das. So mal. Die fang da, hä? Passt aber nicht ganz. Und ich bau mal so. Limestone. Okay, Leute. Das war die vierte Lage, gell? Das heißt, jetzt müsst normalerweise der Boden kommen. Scheiße. Absturz. Der nächste. Pass auf, wie schaut's denn aus? Total komplett, geht zum Laufen. Bitte, Wohnung. Ja, das is die Frage. Vier Lagen, gell? Oder? Da hammer noch net drauf. Wo Rodi? Pass auf, eine machen mer noch. Manchmal besser aus. Wie schaut aus mit der Loater? Da vorne haben wir noch gesucht. Ja, sag mal, ha. Mann, jetzt sind wir bald hin, wenn's weitergeht. Okay, Mona, wir haben's. Muss langen. Mehr gibt's nimmer. Ja, Woodwool. Denk das, da kommt der Boden hin. Und da müsste man da irgendeine Lampe reinzimmern, die man aus der Ferne sieht, gell?